Salut à vous, bien-aimés dans le Seigneur. Nous vous bénissons de la part de Dieu notre Père, par Jésus-Christ, le seul Seigneur, le seul Sauveur, celui qui est, qui était, qui revient bientôt. La grâce vous soit encore accordée de la part de Dieu notre Père, en Jésus-Christ, le Roi des Rois, le Tout-Puissant, l'Alpha et l'Oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin, le témoin fidèle. L'Amen est le véritable, celui qui est la vie et la résurrection. Que le nom du Seigneur soit béni encore abondamment. Nous le rendons grâce pour cette opportunité qui nous donne encore, cette occasion qui nous donne encore de prier, de célébrer son nom. Nous bénissons le Seigneur pour toutes les exhortations des saints, çà et là, à être fortifiés dans la grâce du Seigneur, à être encore encouragés dans sa grâce, à préparer les voies du Seigneur. Que le nom du Seigneur soit béni en ces journées de prière et qu'il soit encore glorifié. Amen. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, que celui d'Emmanuel. Dans les cieux et sur la terre, il n'est aucun nom plus doux. Aucun que mon cœur préfère, au nom du Christ mort pour nous. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, alléluia, porte loin des ténèbres. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, que celui d'Emmanuel. Quelque grand que soit ton nom, qu'il soit prince ou qu'il soit roi, de quelque nom qu'on le nomme, Jésus est plus grand pour moi. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, alléluia, porte loin de l'éternel. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, que celui d'Emmanuel. Les séraphins, les archanges portent des noms glorieux. Mais le plus beau nom des anges pourrait-il me rendre? Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, alléluia, porte loin de l'éternel. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, que celui Emmanuel. Dans les mots Jésus soulage, il guérit l'esprit froissé, il ranime le courage du cœur le plus oppressé. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, alléluia, porte loin de l'éternel. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, que celui d'Emmanuel. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, alléluia, porte loin de l'éternel. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, que celui d'Emmanuel. Excellent Père de grâce, nous te bénissons parce que tu nous as encore réveillés ce matin, parce que tu nous as encore disposés en ce moment, parce que tu nous permets de prier, d'élever la voix, parce que tu nous permets de te rendre des actions de grâce au Père en cette matinée, parce que tu nous as donné le nom au-dessus de tout nom. Parce que tu es
Seigneur de gloire, l'alpha et l'oméga, tu es celui qui doit être glorifié en toutes circonstances, en toutes choses, ô Père. Seigneur, merci encore, ô Père, pour tes bienfaits. Merci encore pour le beau nom de Jésus-Christ de Nazareth qui nous est communiqué, qui nous est donné, afin que nous allions et que nous portons du fruit. Quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, le nom de Jésus-Christ de Nazareth, par lequel nous avons le salut, par lequel nous avons la rédemption, par lequel nous avons la délivrance, par lequel, ô Dieu, Seigneur de gloire, nous avons l'espérance de l'éternité, ô Seigneur. Merci parce que nous portons ton nom, le nom de l'époux, ô Seigneur. Oui, Seigneur, l'épouse porte le nom de l'époux. Ô Seigneur, donne-nous encore de témoigner dignement de ce nom de l'époux. Ô Seigneur, l'épouse qui porte le nom de l'époux, c'est qu'elle appartient à l'époux. Elle n'appartient plus à quelqu'un d'autre, ô Dieu. Seigneur, donne-nous d'appartenir encore au Père. Ô mon Dieu, mon roi, ô Papa Saint de gloire. Ô Seigneur, ô Papa Saint de gloire. Ô Papa Saint de gloire. À l'époux, de montrer que nous appartenons, que nous sommes à l'époux, ô mon Dieu, mon roi, ô Seigneur. Merci encore, ô Seigneur. Ô Père, je te prie encore ce matin, ô Dieu, pour les foyers, ô Papa Saint de gloire, qui sont en situation délicate, en situation difficile, en situation houleuse, ô Dieu, ô Père. Seigneur, où il n'y a plus de communication, ô Père, où l'épouse ne porte que le nom de l'époux, Saint de gloire, que par façade, Saint de gloire. Mais les vertus de ce nom, Papa, Seigneur, ne sont pas, Seigneur, accompagnées, Seigneur de gloire. Oh, Seigneur, les vertus de la réconciliation, les vertus du pardon, Seigneur de gloire, les vertus, oh mon Dieu, mon roi, oh Papa, Seigneur de gloire, de la grâce, oh mon Dieu, mon roi, les vertus, oh Dieu, oh Papa, Seigneur de gloire, oh Papa, de l'amour, oh Papa, les vertus, oh Dieu, Seigneur de gloire, de la vérité, oh Papa, Seigneur de gloire, les vertus, oh Dieu, de l'humilité, oh Père, ne sont pas partagées, Seigneur de gloire, n'y sont pas mis au Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ô Seigneur. Merci encore, ô Père, pour ta grâce, ô mon Dieu, mon roi, ô Père. Merci encore, ô Père, pour tous tes bienfaits, ô Seigneur de gloire. Puisque, Seigneur, tu fortifies encore, Seigneur, des foyers des saints, ô mon Dieu, mon roi, au nom de Jésus. Afin que là où, ô Père, il y avait, ô mon Dieu, mon roi, ô Papa, Seigneur de gloire, anguille sur roche, ô mon Dieu, mon roi, il y avait, ô Papa, la froideur, ô Père, il y avait le divorce, ô mon Dieu, mon roi, Seigneur, dans les pensées, Seigneur de gloire, dans le cœur, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Seigneur, que tu brises et que tu chasses ces choses, ô Papa, ô Seigneur, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ô Père, afin que tes enfants, ô Père, soient encore sanctifiés, ô Papa, Seigneur, en Jésus-Christ, dans leur pensée, Seigneur de gloire, ô, dans leur être tout entier, ô Père, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ô, gloire te soit rendue encore, ô Père. Gloire te soit rendue encore, ô Père. Merci Seigneur pour ta grâce, ô Dieu. Merci Seigneur pour ton amour, ô Seigneur. Et merci Seigneur pour ta visitation, ô Père. À toi soit la gloire encore, ô Père. À toi soit la louange encore, ô Père. Dans le nom précieux de Jésus-Christ Nazareth. Dans le nom précieux de Jésus-Christ Nazareth, ô Seigneur. Ô Papa, tu es digne, Seigneur. Tu es magnifique, tu es haut élevé, ô Père. Ô Seigneur, glorifie ton saint nom, ô Papa, Seigneur. Dans les foyers maintenant, ô Dieu. Glorifie ton Saint-Nom, ô Père, là où, Seigneur de gloire, la dépression s'est installée dans les foyers, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Là où, ô Seigneur de gloire, la déception s'est installée aussi, ô Père, à cause des difficultés, ô Papa. À cause, Seigneur de gloire, des situations, ô Père, qui parfois, Seigneur de gloire, perdurent, ô mon Dieu, mon roi, Seigneur. Ô Papa, et qui amène du trouble, ô Papa, Seigneur. À cause, ô mon Dieu, mon roi, ô Père, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Des incompréhensions parfois, Seigneur de gloire. Oh, que l'ennemi suscite, ô Dieu, pour s'aimer, Seigneur de gloire, la zizanie dans le foyer, ô mon Dieu, mon roi, ô Père. Seigneur, à cause aussi, ô Dieu, Papa, des biens, ô Papa, que des foyers peuvent avoir, Seigneur de gloire. Tu as beaucoup de foyers qui ont tellement de biens, ô Père. Cela a créé, cela a suscité, Seigneur de gloire, Papa. Seigneur, la dispute, Seigneur de gloire. Seigneur, les discussions vaines et stupides, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Seigneur, que le nom du Seigneur soit encore glorifié, Papa. Seigneur, que ce foyer, ô Papa, que des bien-aimés, Seigneur, réalisent encore, ô Père. Qui sont en train de se battre et se déchirer pour ce qui est vanité, ô mon Dieu, mon roi, ô Père. Et Seigneur, et qui renonce à cela, ô Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ô Père. Oh, tu vois des foyers, ô Père, avec des enfants tellement difficiles, Seigneur de gloire, avec des enfants qui ne sont pas soumis au Seigneur, avec des enfants qui ne respectent pas, ô, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu véritable, ô Papa, avec des enfants, Seigneur, qui sont rebelles à Père et à Mère, ô Dieu, ô Papa, et qui angoissent les parents, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Se donne encore ses parents au Père,
Seigneur, s'appuyer sur toi, ô Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ô Dieu. Donne encore au Seigneur de gloire, ô Papa, Seigneur de gloire, ô Papa. Donne encore aux enfants, Seigneur, de marcher dans la crainte de l'Éternel, Seigneur de gloire. Délivre-les, ô Papa, Seigneur de gloire, de la puissance de Satan, ô mon Dieu, mon roi, Papa. De la puissance du diable, ô Père, ô Seigneur de gloire. De la séduction de l'ennemi, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Qui les amène, ô Papa, Seigneur de gloire, à marcher dans des voies qui ne t'honorent pas, ô Seigneur de gloire. À marcher dans des voies qui ne te glorifient pas, ô Dieu. À marcher, Seigneur, dans le chemin, ô Père, qui n'est pas ton chemin, ô Seigneur. Gloire te soit rendue encore, ô Père. Gloire te soit rendue encore, ô Père. Alléluia. Seigneur, merci encore pour ta grâce, ô mon Dieu, mon roi. Merci encore pour tes bienfaits, ô Seigneur. Merci encore, ô Père, pour le salut, ô Papa, que tu donnes encore à ces enfants, Seigneur, dans le foyer. Ô Seigneur, des enfants de Dieu, ô Père, au nom de Jésus. Merci encore pour ces enfants, Seigneur, que tu remets sur le droit chemin, ô Père, parce que, Seigneur de gloire, tu les as visités dans leur sommeil. Parce que, Seigneur, tu les as visités par ta parole. Parce que, Seigneur, ton Saint-Esprit les a touchés, les convaincant, Seigneur de gloire, de péché, Seigneur de gloire, de justice, Seigneur de gloire, et de jugement, ô Dieu. Alléluia. Ô Seigneur, Papa. Ô Papa, nous te bénissons, Papa. Je prie encore pour les foyers, ô Père. Seigneur, qui n'ont pas de vie de prière ensemble, Seigneur de gloire, qui n'ont pas de communion dans la prière, dans la parole, ô Dieu, ô Père. Seigneur, qu'ils puissent encore avoir, ô Père, cette communion, ô Père, dans la prière, dans la parole de Dieu, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ô Seigneur, Seigneur, tu vois les divergences, Seigneur, Seigneur de gloire spirituelle, ô Papa, dans ces foyers, ô Papa. Ô Seigneur, où la guerre est installée dans le foyer, ô Papa, Seigneur de gloire, ô Papa, l'un l'autre, Seigneur de gloire, dans la connaissance, Seigneur de gloire, soi-disant connaissance des choses de Dieu, ô Père. Seigneur, je prie encore, ô Seigneur de gloire, que toute forme d'orgueil, ô Père, soit ôtée au nom de Jésus, ô Père. Seigneur, que les femmes écoutent l'instruction de leur époux, Seigneur de gloire, ô Père. Seigneur, même quand ceux-ci semblent ne pas comprendre, Seigneur de gloire, Papa, en toute soumission au nom de Jésus, ô Père. Seigneur, étant un modèle, ô Papa, Seigneur de gloire, ô Papa, par leur conduite, Seigneur de gloire, ô Seigneur, je les instruis par leur conduite, ô Père. Mais quand, même quand lorsque ceux-ci, ô Père, n'obéiront pas à la parole de Dieu, ô Père, ô mon Dieu, mon roi, Papa, je prie encore, ô Père, pour cette unité, ô Papa spirituel, dans les foyers, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Que tu ôtes les grincements, ô Papa, dans les cœurs qui sont cachés, Seigneur. Que tu ôtes les frustrations dans les cœurs, ô Papa. Seigneur, tu vois beaucoup d'époux, Seigneur, qui ont frustré leurs épouses, ô mon Dieu, mon roi, Papa. Seigneur, ô Papa, abusant, Seigneur de gloire. Ah, Seigneur, prenant la parole avec abus, ô mon Dieu, mon roi, Seigneur de gloire. Et mettant leurs épouses, Seigneur de gloire, sur des jougs terribles, ô mon Dieu, mon roi, ô Papa. Elle, Seigneur de gloire, se soumettant, Seigneur de gloire, mais en rinçant les dents, ô mon Dieu, mon roi, Papa, Seigneur de gloire, ô Papa, Seigneur, dans le lieu secret, Seigneur de gloire, étant frustré, ô Seigneur. Papa, donne aux époux, Seigneur, d'être ouverts à leur épouse, Seigneur de gloire, d'écouter, ô mon Dieu, mon roi, ô Papa, l'épouse, ô mon Dieu, mon roi, ô Père. Seigneur, c'est ça qui montre, ô Père, qu'il est véritablement, ô Papa, Seigneur de gloire, un véritable chef selon le Seigneur, ô Papa. Et non un chef, Seigneur de gloire, qui ne s'écoute que soi-même, ô Dieu, Papa, et qui est imbu de sa personne et rempli de lui-même, ô Dieu. Ô Seigneur, tu vois ces dérives sectaires, ô Papa Seigneur, dans des foyers, ô mon Dieu, mon roi Seigneur, qui attriste, Seigneur de gloire, les épouses, qui attriste, ô mon Dieu, mon roi Papa, les saints, Seigneur de gloire, Seigneur, ô Papa Seigneur de gloire, qui devient, ô Papa, muet comme des carpes, ô mon Dieu, mon roi, ô Seigneur de gloire, et qui sème la confusion. Ô Père, tu vois des divorces, Seigneur, planifiés, ô Père, dans des foyers, ô mon Dieu, mon roi Papa, à cause des frustrations, ô Père. Père, je prie encore maintenant que tu ôtes toute frustration, ô Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ô Papa, ô Dieu. Et que tu donnes encore, ô Papa, Seigneur de gloire, toujours l'attention l'un l'autre, ô Dieu, Papa. Seigneur, oui, Père. Seigneur, tu vois beaucoup de maris, ô Dieu. Seigneur, qui ne participent en rien, ô Père, dans le foyer, ô mon Dieu, mon roi, Seigneur. Qui ne savent même pas comment changer une couche, ô Dieu, à un enfant, ô Papa, Seigneur de gloire. Qui ne savent même pas, ô Seigneur de gloire, comment on peut cuisiner pour les enfants. Qui ne savent même pas, ô Dieu, comment on peut laver un enfant. Qui ne savent même pas, Seigneur de gloire, comment ils peuvent même s'occuper et laver leurs épouses, ô Dieu. Alors que toi, ô Père, Seigneur, tu laves ton épouse. Seigneur, tu la prépares, tu la sanctifies, ô, tu en prends soin. Ô Seigneur, donne aux ces époux, ô Seigneur de gloire. Seigneur, qui se comportent comme des vrais fainéants, ô Dieu. Papa, d'être des enfants, ô Dieu. Seigneur, qui montre l'exemple, ô Père, à l'épouse, aux enfants, Seigneur de gloire. En prenant soin de ses enfants, ô mon Dieu, mon roi, ô Père. Seigneur de gloire, ô Seigneur de gloire, ô Papa. Seigneur, en les lavant, ô mon Dieu, mon roi, Papa, Seigneur de gloire.
Oh papa, en prenant du temps, oh papa, c'est de gloire pour s'amuser avec eux, en prenant du temps pour les instruire dans les voies du Seigneur, en prenant du temps, oh Seigneur gloire, dans la parole, Seigneur gloire. Donne-leur, oh papa, de s'occuper, Seigneur gloire, de leur maison, oh mon Dieu, mon roi, oh Père, afin d'être un modèle, oh papa, Seigneur gloire, auprès, oh mon Dieu, mon roi, Seigneur gloire, de ceux-là, oh Père, qui ne s'occupent pas, Seigneur, de leurs enfants, afin de montrer aussi aux enfants, oh papa, comment s'occuper, afin d'être un modèle pour l'époux, Seigneur gloire. Oh Dieu, Seigneur, tu vois, c'est un qui a abandonné, papa, l'occupation de la maison, oh papa. L'occupation, oh Seigneur de gloire. Oh, de tel point que lorsque l'épouse n'est pas là, lorsque l'épouse est malade, oh Dieu, Seigneur, la maison est complètement ébranlée, oh papa. Seigneur, parce qu'il n'y a pas l'aide mutuelle, oh Seigneur de gloire. Le mari a pris la femme, Seigneur de gloire. Oh Seigneur de gloire, comme sa domestique, oh Dieu, Seigneur de gloire. Oh, oubliant, oh papa, Seigneur de gloire, qu'ils sont complémentaires et qu'elle est une aide, oh Dieu. Papa, l'aide, Seigneur de gloire. Papa, Seigneur, viens, Seigneur de gloire, sous la conduite de celui qui guide, Seigneur de gloire. Oh Père, Seigneur, donne aux hommes, au Papa, Seigneur, mariés au Papa, Seigneur de gloire, au Père, Seigneur, d'avoir cette conduite convenable au Père, dans le foyer encore au nom de Jésus. Seigneur, de se donner pleinement au Dieu pour prendre soin, Papa, pour s'occuper au Papa, Seigneur, des tâches, au Seigneur de gloire, Papa, dans leur maison, au Papa, Seigneur de gloire, pour prendre soin de l'épouse, au Seigneur de gloire, au Père. Oh Seigneur, oh Papa, il y en a qui parlent tellement au Dieu. Seigneur, jamais même ils sont occupés de leur épouse comme il faut, Seigneur de gloire. Qu'ils ne prennent pas le temps, au Seigneur de gloire, au Papa. Oh Seigneur, de les laver comme Christ lave son église, Seigneur de gloire. Oh Papa, Seigneur de gloire. D'être à part avec elle, oh Dieu. Seigneur, tu ne veux pas qu'on soit ceux qui bavardent simplement, mais qu'on soit dans la pratique, Seigneur de gloire. Oh, comme tu laves, Seigneur, ton épouse. Papa, que les bien-aimés lavent leurs épouses, oh Dieu, Seigneur de gloire. Prenne du temps pour les écouter, Seigneur. Prenne du temps avec elles, oh Dieu. Oh Père, Seigneur de gloire, oh Seigneur de gloire. Oh Seigneur, tu sais, il y en a même qui sont même incapables, Seigneur de gloire, de nous donner un petit à manger, Seigneur de gloire, à leur épouse, Seigneur de gloire, au Père. Mais qui se réveille parfois, Seigneur de gloire, des gros dormeurs, oh Dieu, au Père. Ou l'épouse, Seigneur, c'est elle qui doit tout faire pour venir mettre dans sa bouche, Seigneur de gloire. Oh Dieu. Seigneur, montre-leur l'exemple, au Père, Seigneur de gloire, de l'époux véritable, Seigneur de gloire, qui a dressé sa table, oh mon Dieu, mon roi, au Père, Seigneur de gloire, et qui a invité l'épouse pour s'asseoir et manger à sa table, oh Dieu. Oh Papa, Seigneur de gloire, oh Père. Seigneur, nous te bénissons encore, nous te supplions, oh Papa. Seigneur, que ces vertus, oh Père, qui solidifient les couples, oh Seigneur de gloire, qui renforcent les couples, oh Père. Seigneur, soit le partage, Seigneur de gloire, de tous les saints, oh Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Gloire te soit rendue encore, oh Père. Gloire te soit rendue encore, oh Père. À toi soit la gloire encore, oh mon Dieu, mon roi, Papa. À toi soit l'élévation, oh Père. Sois béni encore, oh Papa, Seigneur. Sois élevé encore, oh Père, pour tous ces couples, oh Dieu. Que tu restaures, oh Papa, Seigneur, dans cette unité, oh Papa. Seigneur, où l'épouse, Seigneur de gloire, se dépêche, Seigneur, pour son épouse. Où l'épouse se dépêche pour son époux, oh Père. Seigneur, ce qui crée une fusion incroyable, oh Père. Seigneur, ce qui fait tomber, oh Seigneur de gloire, Seigneur, les chaînes, Seigneur, de l'ennemi, oh Dieu, Papa. Les écailles, oh mon Dieu, mon roi, Papa. Oh, je te bénis encore, Papa, pour cette joie que tu mets encore, oh Dieu, oh Père, dans le cœur. Oh Papa, dans le foyer, oh mon Dieu, mon roi. La joie est, oh la joie. La joie est pour tous les coups. Seigneur Jésus, tu es la joie. Seigneur Jésus, tu es la joie. La vie, oh, la vie est des couples des saints. La vie est. Alléluia. Seigneur Jésus, tu es la vie. Seigneur Jésus, tu es la vie. Seigneur, merci parce que tu es encore la vie. Tu es encore la joie au Père. De ces foyers que tu as restauré encore pleinement, que tu as édifié, fortifié au Père. Et Seigneur, où on voit cette complémentarité au Père, où l'époux est capable de cuisiner comme le Seigneur cuisine pour nous, oh Dieu, oh Papa. Oh Seigneur, qu'il fasse des bons poissons, oh Seigneur, tant spirituel que physique, oh Dieu. Papa, pour nourrir l'époux, Seigneur, pour nourrir la maison, oh Dieu. Oh Papa, merci encore, Seigneur, pour ta grâce, oh Seigneur. Merci encore de ce que, Seigneur, chacun, Seigneur, accomplit, oh mon Dieu, mon roi, son devoir au Père, dans le foyer, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oh Seigneur, Père, je vais te bénir encore, oh Père, Seigneur, pour tous les bien-aimés célibataires, oh Dieu. Papa, tu vois, Seigneur de gloire, des listes, oh Seigneur, que les sœurs, oh Papa, Seigneur de gloire, oh Papa, Seigneur de gloire, ont établi, Seigneur de gloire, long comme un bras, Seigneur de gloire, qui semblait être infini des critères, oh Père, pour les frères, Seigneur de gloire, des critères, oh Père, Seigneur de gloire, même de ce qui doit être dans leur foyer, sans même déjà avoir, oh Père, c'est le gloire, quelqu'un en vue, oh Dieu. Seigneur, délice, c'est le gloire barbare, oh mon Dieu, mon roi, Seigneur, qui ferme les portes, Seigneur, le gloire, au Père. Seigneur, donne aux soeurs, au Papa, d'être humble, de s'attendre au Seigneur, au Père, de voir que pour critère la parole de Dieu, au Père,
Donc pour critère, ô Père, l'homme selon le cœur de Dieu, l'homme qui reflète Christ, ô mon Dieu, mon roi, ô Père. Seigneur, d'écouter ta volonté, ô Papa, et non la chair, ô mon Dieu, mon roi, Seigneur de gloire, ô Père. Seigneur, oui, parce qu'on peut, Seigneur de gloire, mettre des critères, ô mon Dieu, mon roi, aujourd'hui. Et ces critères volent en éclats, ô Papa, dans quelques mois, dans quelques jours, ou bien dans le foyer, cet homme, Seigneur, change. Seigneur, ce n'est pas, Seigneur de gloire, les critères d'un humain qui prédominent au Père. C'est une foi véritable au Seigneur. Oui, Seigneur, car il est celui qui touche les cœurs de l'homme. Il est celui qui transforme le cœur de l'homme. Il est celui qui sonde les cœurs et les reins. Seigneur, donne donc aux sœurs de ne pas s'appuyer au Papa sur leur puissance charnelle, de ne pas s'appuyer au Père sur leur espérance charnelle, sur leur expérience charnelle au Dieu. Et oh Papa, sur les critères de beauté, Seigneur, physique et d'apparence, Seigneur, tu vois plusieurs au Père qui s'attachent qu'à l'apparence au Dieu, Seigneur de gloire au Père. Alors que, oh Dieu, le côté intérieur, Seigneur de gloire, est pourri, Seigneur. Et certains, Seigneur, empruntent son dernier mariage en lambeaux et veulent divorcer, Seigneur de gloire, et ne veulent plus du tout. Oh Père, je prie encore, oh Dieu, que tu visites encore nos sœurs, oh mon Dieu, mon roi, oh Père. Oh Seigneur, oui, je prie principalement pour les sœurs, oh Dieu, que tu les visites encore au Père, afin qu'elles ne regardent plus au Papa Seigneur selon la chair, mais qu'elles regardent selon l'Esprit au Seigneur de gloire, et qu'elles apprennent selon l'Esprit au Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur. Et que tu pourvoies encore au Père, Seigneur de gloire, oh à celles qui s'attendent, Seigneur de gloire, non point avec le chemin au Dieu, mais au Seigneur, au Père, au nom de Jésus. Je te bénis pour les époux au Père, qui viennent les chercher au Père, Seigneur de gloire. Oh mon Dieu, mon roi, au Père, parce qu'ils auront vu en elle, au Papa, Seigneur de gloire, l'épouse, Seigneur de gloire, qui est soumise à Christ, au Papa, Seigneur de gloire, au Père. Alléluia, au Seigneur de gloire. Et non une femme, Seigneur de gloire, qui a tellement, Seigneur de gloire, au Papa, de propres critères, de propres valeurs personnelles, au Père. Oh mon Dieu, mon roi, au Père, Seigneur. Seigneur, fais tomber encore toutes ces chaînes, oh Dieu. Papa, tu vois la légèreté avec elle, plusieurs, oh Père, s'engagent dans le mariage, Seigneur de gloire, au Père, où le divorce est déjà même programmé dans leur esprit, au Seigneur. Père, je prie que tu ôtes ces pensées, Seigneur, qui ne te glorifient pas au Seigneur de gloire et qui sont de l'ennemi au Père, au nom de Jésus, afin que les bien-aimés au Père, Seigneur, te cherchent déjà au Père, avec un cœur au Père, attaché à toi, avec un cœur au Père, attaché à la vérité, avec un cœur au Père, attaché au Seigneur de gloire, au Seigneur, et ôté, Papa Seigneur de gloire, de tout esprit de divorce, Seigneur de gloire, au Seigneur, même avant d'avoir été dans le mariage, Seigneur. C'est-à-dire de ne pas envisager déjà ce qui sera dans le mariage, mais de vivre pleinement par la foi au Père. Je te bénis aussi, ô Dieu, pour ces frères, ô Seigneur, que tu prépares dans le lieu secret, que tu prépares, ô mon Dieu, mon roi, Seigneur, qui te craignent, ô mon Dieu, mon roi, qui s'attendent à toi, ô Père, et qui savent, ô Dieu, Papa, que c'est toi qui règnes, que c'est toi qui diriges, que c'est toi, ô Papa, qui sanctifie, que c'est toi, ô Père, qui fortifie tes enfants au Père au nom de Jésus. Seigneur, oui, qu'ils s'attendent à toi au Père pour voir la main du Seigneur, Papa, les conduire en toutes choses, pour voir la main du Seigneur au Père se glorifier encore dans leur vie au Père dans le nom de Jésus. Alléluia. Ô Seigneur, gloire te soit rendue encore au Père. Gloire te soit rendue encore au Père. Ô Seigneur, manifeste-toi, Papa, et glorifie-toi encore en toutes choses au Père dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ô Seigneur, oh Papa, tu vois des frères, Seigneur de gloire, qui pensent qu'ils ont besoin d'être riches, qui pensent qu'ils ont besoin d'avoir beaucoup d'argent, oh Dieu. Seigneur, donne-leur encore de marcher par la foi, Seigneur de gloire, de se contenter de ce qu'ils ont au Père, de les chercher l'épouse, oh mon Dieu, mon roi, Papa. Seigneur, autant convenable, Seigneur, et étant passé par ce profond sommeil, oh Père, où tu travailles leur cœur, où tu travailles leur pensée, où tu travailles leur direction, oh Père, afin que ce soit des hommes ressuscités, oh Dieu, Papa, qui se marient, oh Papa, et non des hommes qui ne connaissent pas la résurrection, oh Père. Seigneur, qui vont ramener au Père, Seigneur de gloire, toutes leurs ambitions charnelles au Père dans le foyer, ne comprenant plus au Père, qui ne peuvent plus penser eux seuls. Seigneur, qu'ils ont besoin de penser avec l'épouse, Seigneur de gloire, au Père. Oh mon Dieu, mon roi. Oh, quoi qu'ils soient la tête, Seigneur de gloire, ils ne sont pas, Seigneur de gloire, en même temps la tête et la queue, oh Seigneur de gloire, au Père. En même temps la tête et le corps, oh mon Dieu, mon roi, au Père. Oh Dieu, Seigneur de gloire. Afin qu'ils comprennent, oh Père, Seigneur de gloire, de cette unité, oh Papa, que tu veux former et que tu formes dans le cœur des enfants, oh Père. Seigneur, merci encore pour ta grande délivrance au Père, pour ta grande visitation au Père. À toi soit la louange encore au Père. À toi soit la gloire encore au Père. Dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur de gloire, le roi qui revient bientôt, Seigneur. Sois béni, Papa, sois glorifié, sois élevé encore, Papa, dans nos vies. Oh Seigneur, merci encore, Papa,
pour tous ces mariages, oh papa, que tu manifestes encore, papa, des bien-aimés qui se marient, c'est là, papa, pour servir le Seigneur encore, oh papa. Oh, je te bénis pour tous ces mariages que tu nous montres, oh Père. Des sœurs épanouies dans le mariage, oh papa, Seigneur, qui trouvent enfin, Seigneur, la gloire, oh le bien-aimé, oh papa. Et des frères qui trouvent la bien-aimée, oh Seigneur, et qui vivent, Seigneur, cet amour véritable des cantiques en Christ, Jésus-Christ de Nazareth, oh Père. Ce mystère de Christ et de l'époux. Oh, je te rends grâce encore, Seigneur. Seigneur, pour la patience de plusieurs qui se préservent, oh mon Dieu, mon roi, oh Seigneur, et qui sont pleinement récompensés, Seigneur, gloire, oh par toi, par cette mise à part, Seigneur. Merci encore pour ta grâce, Seigneur. À toi soit la gloire encore, oh Père. À toi soit la louange encore, oh Père. Dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Soyez abondamment bénis. Que le nom du Seigneur soit encore glorifié. Nous bénissons le Seigneur pour les épouses, pour les époux qui donnent encore à ses saints. Oh, afin que le nom du Seigneur soit glorifié, qui bâtissent sur le roc et voient le Seigneur conduire le foyer pleinement dans les voies du Seigneur. À Jésus-Christ soit la gloire, l'honneur, à tout jamais au nom de Jésus-Christ. Amen.